Bonjour. Aujourd'hui, nous avons une nouvelle histoire les trois cadeaux. D'abord, écoutons cette histoire. Trois fils quittent la maison pour faire leur fortune. Cinq ans après, ils deviennent riches et ils décident de faire des cadeaux à leur mère. Ils se rencontrent et discutent ce qu'ils vont offrir à maman. Le fils est né dit. J'ai fait construire une belle et grande villa pour notre maman. Le deuxième fils dit Et moi, je lui ai acheté une grande décapotable, avec un chauffeur qui l'accompagnera faire des courses et il pourra voir du monde. Le fils cadet dit Et moi, je lui ai acheté un perroquet intelligent qui sait lire. Je sais que notre mère adore lire, mais elle perd la vue. Elle voit déjà très mal. Le perroquet va lire pour elle. Il est unique au monde. Un mois plus tard, la mère envoie des lettres pour remercier ses fils. Elle écrit à l'aîné. Cher François, je te remercie pour la maison, mais elle est si grande que je n'utilise que deux pièces. Il m'est difficile d'y faire le ménage. Au deuxième, elle écrit. Cher Patrice, je te remercie pour la voiture, mais je l'utilise rarement. Je suis trop vieille pour voyager, et en plus, le chauffeur est un poli. Et au fils cadet, elle envoie la lettre suivante. Mon très cher Antoine, ton cadeau m'a fait le plus grand plaisir. Tu connais parfaitement mes goûts. Le poulet était délicieux. Et maintenant, écoute. Et observe les mots à retenir sont au dessus du texte et la traduction est en bas à gauche alors c'est parti les trois cadeaux trois fils quittent la maison pour faire leur fortune cinq ans après ils deviennent riches et ils décident de faire des cadeaux à leur mère Ils se rencontrent et discutent ce qu'ils vont offrir à maman. Le fils aîné dit ⁇ J'ai fait construire une belle et grande villa pour notre maman. ⁇ Le deuxième fils dit ⁇ Et moi, je lui ai acheté une grande décapotable avec un chauffeur qui l'accompagnera à faire des courses, et il pourra voir du monde. Le fils cadet dit ⁇ Et moi, je lui ai acheté un perroquet intelligent qui sait lire. ⁇ Je sais que notre mère adore lire, mais elle perd la vue et voit déjà très mal. Le perroquet va lire pour elle. Il est unique au monde. Un mois plus tard, la mère envoie des lettres pour remercier ses fils. Elle écrit à l'aîné. Cher François, je te remercie pour la maison, mais elle est si grande, que je n'utilise que deux pièces. Il m'est difficile d'y faire le ménage. Au deuxième, elle écrit Cher Patrice, je te remercie pour la voiture, mais je l'utilise rarement. Je suis trop vieille pour voyager. Et en plus, le chauffeur est impoli. Et au fils cadet, elle envoie la lettre suivante Mon très cher Antoine, ton cadeau m'a fait le plus grand plaisir. Tu connais parfaitement mes goûts. Le poulet était délicieux. Merci beaucoup d'avoir regardé cette vidéo. N'hésite pas à la revoir pour bien mémoriser ces expressions et mots. À tout à l'heure!